Bi helkefta 56 sal li ser damezrandina Rêxistina Asûriya Demokrat ahengek li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Di wê ahengê de partiyên Kurd û Xiristiyan li Sûriya û Komela Niştimanî ya Xortên Ereb û hejmarek mezin ji xelkê bajarê Qamişlo tê de amade bûn. Û di destpêkê de xulek bêdeng hat rawestandin li ser giyanê pakrewanê şoreşa Sûrî. طيب رحيمة بين نادت بالقومية. فجمعت الشعب. تبنينا فكرها وأهدافها. آمنا بمبادئها وقيمها. نحتفل اليوم بمرور الذكرى السادسة والخمسين على تأسيس المؤتمر الهويتي والقومية والتنظيم السياسي القومي من رواد النهضة الأوليين، وبعد نام هذا الوعي. Û gotina Encumena Niştimaniya Kurdî ji aliyê Ne'met Dawûd ve hat xwendin. في أحر التهاني بمناسبة الذكرى السادسة والخمسين لميلاد منظمتكم المناضلة. Û gotina Komela Niştimanî ya Xortên Ereb ji aliyê Ebdullah Şahîn ve hat xwendin. Gotina Nivîsgeha Ragihandinê ya Encumena Rojavayê Kurdistan ji aliyê Mihemed Emîn ve hat xwendin. نهنئ الإخوة في المنظمة الآثورية الديمقراطية بالذكرى السادسة والخمسين لتأسيس منظمتكم. Û di vê ahengê de Koma Athûrî hin stranên xwe folklorî û niştimanî pêşkêşî amadebûyan kirin. Û di dawiya ahengê de Mamosta Kerem Dewlê spasiya amadebûyan kir û tekez kir li ser yekîtiya miletê Sûrî bi tevahî. Candar Şernexî, Ark TV, Qamişlo.